a la plancha. Hola, guisado le van a dejar las patas. Aquí está la mujer que va a echar las tortillas ahorita, dice. Ahorita voy a echar las tortillas. Ahorita le están juntando la leña para la tortilla. Vaya, suéltela y agárrela. ¿Cómo que suéltele y agárrela? Sí. ¿O la suelta o la agarra? ¿Cómo es eso que la suelte y que la agarre? O sea, el tronquito, pues. Que agarre que le digo, suéltala y me la agarras. O sea, el tronco. Que le agarre el tronco. Mira que ella hace. José, hoy mire la estrella de los videos se hace para atrás. Mira la estrella. Mire cómo baila, ve como que está en el tubo. Cállese que el viejito me vio bailando ahora. A usted la vieron bailando y a mí que me vieron que esta vieja estaba como que era chuchito. Y a mí que me vieron. Ah, Y aquí, bailando y a él que culia. culiando, dice, oiga. Está. Hoy. Ya nos regañó el patrón, que mucha bulla tenemos. Sí, ¿Quién gritó? Oscar. No sé, pero que yo que gritaba. pero es que le va a dar timón. ¿Quién? ¿A quién? Ahí está. Ay, está contando yo. ¿A quién le dio? ¿Fue al bicho? Al bicho fue que le dio. Oh. Ah, pues Oscar está dentro del container. Yo pensé que con un cliente estaba allá, que vino una señora que caminó para allá. Yo pensé que Oscar andaba. Acabó, ya no hay gente ya. Y no, usted dijo, a Bueno, las vemos 6 un va a haber un rush. Dijo, a las 6 va a caer un No, poco que de gente. bien, de repente. Es como la tormenta, de repente cae. De repente le van a dar un... ¿Qué le parece la llamarada con el juego? No me gusta. La No. llamarada con el Así juego. así se van a quemar las ¿Cómo es tortillas eso? rápido, José. ¿Cómo es eso, la llamarada con el juego? Esa es una jillamarada de tusa. Eso es como su amor, dice. Ponga la Qué pestaña ahí. rápido se prende esa leña. José, ponga la barba así a ver. Por si eso, la José, es que ese es como su amor. Rápido se prende y se apaga. Ajá. Oye, Oscar. Dice José de que ese fuego es como su amor, que rápido se enciende y se apaga. Ujú. Ojalá se cayera por mala gente. Ya se va a caer, ¿verdad? Por mala gente vos. Ponga José. Hay que vaya José. Jose, Jose. Yes, we are. My family's coming. Okay. All right. Quíteme el carrito del camino. No, póngaselo cruzado, José. Póngaselo cruzado, José. Cruzado, póngalo para que se caiga. Que la taje. Pobrecita la Lisette. Pobrecita la Lice, ya está proviciteándola también ella. Y de eso se agarra ella, dice yo, pobrecita, dice. Dice que ya que vaya corriendo y que la... Ay, mucho la molesta. Mire, de verdad lo puso cruzado, mire. Pero mire, Jocelyn, cuando ella dice, ay, mucho me molesta, pero cuando estamos detrás de cámara que nos putea, no dice nada. Se defiende, ¿verdad, Lisette? No, si se hace la víctima. Yo siento que ella se está haciendo la víctima. Se defiende. ¿Víctima? Uy, aquí había voladito de aquello, mire. De ahí cortamos. Yo sí. Sí. De ahí cortamos. Y bonito, ¿eh? Sí, de ahí cortamos. Yo Ah, hasta allá me tocó al bosque ir a buscar, ¿verdad, José? me dejó ese muro pelón bajo, se llama. A ver. El nombre del muro no tiene peludo. Y vaya pues. Mire, Es que, y si es siempre que no me... deja en una maceta, ¿cree que se me pega dentro de la casa? Pegada en la... Pero, en pero le el, pone receptor para que le pegue. con Y yo tirro. bien seria oyéndole lo que me iba a decir. Pues depende del pegamento que le ponga. Mira, y para el otro. ¿De cuál dice? ¿Del Ivy? Sí. No sé si se da dentro. Que le pega. Es que eso se da como Porque afuera. Allá No le se pega da la dentro. mera sombra y no le que eso sea pega. donde sea. Es que Ay, esa no es le mala pega el hierba. sol. Es Sí, mala esto- hierba. Esto es como para No le ponerlo- diga así usted. Mire, esto es como para que lo ponga allá atrás. Oiga, no le diga así, sí, Se le que vaya- está gordito y chiquito, pero no es Mire, para tanto. Yo pienso que este es porque se sube en la pared, ¿va? Así. Sí se pega. Porque así está ahí. Es mala hiedra. Y en los árboles. Sí, también en los árboles enrolla. Es matapal. Y le he visto ahí, mi muchacho.
Mata Es mata palo, pero no es pan No es del caliente. que está allá, del que dijo Lógico, la vieja pero- que... Pero es malo porque mata palo. Ay, Ah. ya me tostaron los cachetes. Oye, tú este es se el otro. recomienda que siembre así Ay. en maceta porque si lo siembra en el suelo se riega. Se riega y mucho. mata las plantas. Sí. Ajá. Se las enreda y las intoxica. Mm. Ajá. Ajá. Es De tóxico, ahí se, era José. de ahí se inspiró la Alejandra Guzmán y hizo mala hierba. Aquí en el Mala muro, hierba. en el muro se agarraba No bien, es y mala cuando hierba. uno la jala se revienta. No es ave. Ay, ya me duele el cuero cabelludo. Mira que ella ya se soltó la melena, ve. Ay, anda Y me todo solté todo el día, cabello. ya que huele, va. Y pica. Y pica. Pica porque no se bañan. Pica la cabeza. No. No. Él quiso ir. Qué cómodo está ahí. Ve. Bien relax está. Él hasta el martes quiere venir también. Hasta doblado. Me dijo. ¿Quiere venir mañana? Me dijo. No, le dije. Yo tengo vida y también no soy de hierro, le dije. No creas que soy la Maricela, la mujer de hierro, le dije. Yo le dije a usted, no creas que me llamo Liceo. Ajá. Que dicen sí a todo. Ah, ya, pero aquí no. Entonces, No, porque allá dije que es más pesado que aquí. pero por eso dice ella. Sí. Dígale que Te. Entonces yo le dije, no vayas a estar descansando, no vayas a estar viniendo el martes. De todos modos vamos a cerrar para el sábado lo mucho que vamos a llegar. Ah, lo mucho. Limpiando y ordenando, va. Pero de ahí, domingo ya no quiero estar aquí. Y además que, un ejemplo, si se acaban estos árboles de aquí al miércoles, Van a creer. vamos a venir jueves y viernes solo a limpiar. va a conseguir otro trabajo para estos meses. ¿Qué? Si ahí tiene esposo, que la mantenga usted. Tiene quien la mantenga. Va a quedar en casa. Se trabaja nomás para no estar ahí. Se va. No, tal vez busque algo, pero algo Pero así, no voy a encontrar. Tal vez unas 5 horas nomás. Ajá, pero no todos los días también, porque quiero ver si voy a ver a mi mamá también. Tal vez busque algo esperando no encontrar. Hasta que regrese, sí. Hasta que regrese. No. En enero, En dice. enero. Uno no va a ir para pasar la Navidad ya. Peligroso, la agarran ahí y la descuartizan. Van a decir, ay, esa pollita que viene Qué aquí. preocupado. Van a decir, qué preocupación que había que no teníamos para los panes, No, para los tamales. ahí viene esa pollita, van a decir, ya vino el chompipollo. Van a decir, No, si van a decir cuando ven a José. hagámoslo no es que José no es chompipollo, José es de esos tortolitas que le rellenan. Ajá, relleno lo van a hacer. Ya no le está gustando. Rápido, es que a él le gusta molestar, pero ya que lo no le está moleste no le gustando que gusta. le digas tortolita. Tortolita maiciada, le dicen. Más que ahí tenés a volar en la Y se mano, hace mira. así hasta agacha la cabeza, Sí, no como te bien, digo, bien sí, humilde. un poquito regañado. La víctima. No estás viendo qué lado tiene más frío. Mira. Ay, me sacó la cuchilla hoy. Es que ¿Y a dónde la tenía que dar? es cuchillero, es navajeiro, le dicen. Ajá. José Navajeiro es el apellido. Navajeiro. Yo le digo, no me andes sacando esa babosada. De una vez, si me la va a meter, métamela. No me la saque. No me la saque, me dijo, déjamela dentro. Mire qué cochino. Ay, este José Bayunco. Así el cutuquito de cuchilla que le saca más el pecado que va a cometer. Sí, mire. Así es. ¿ven? Y con esta panza gruesa, ¿dónde le va a pasar? No, ni el primer pellejo le va a cortar. No, hombre. Yo pensé que pasarle la lengua ahí. Capaz. No, si así como es en la pata. Pero caliéntela primero en el fuego y la pasa. Como es de rebelde. Estoy limpiando la El arma. El arma o la alarma. Y él carga su propia navaja. Sí, es que él es exclusivo. No, sí, es que él dice no le gusta agarrar las cosas de otro. Él con la chusma no es rosa, dice. Es otro nivel. Sí. Sí. Nivel Campolón. ¿No ves que la tijera, pues, dijo que por mi culpa no la había fregado? Va a creer, se le ocurre cortar alambre con la tijera. No, pero es que yo voy a otro nivel, usted sabe. Otro nivel. Otro nivel. No hay nivel para medirlo a usted. Sí. Así, Cabal. con una regla.
Como me molestan, dice, yo soy tan santo. Bueno, continuamos con otro video.